zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom viv tsoom ncaus txhua leej txhua tus. Yog li ntawd lub sij hawm no kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg los mus piav rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem, laug lub caij lub nyoog kom txhob laj laj nyob. Zaj dab neeg no muaj lub npe hais tias dab neeg phim nyuj vais tom neeg. Nws nyob rau ntawm lub zos Thab Thaub. Nyob rau thaum ntawd lub zos Thab Thaub no nws tseem yog ib lub zos hav zoov loj loj kawg nkaus li, thiab nws yog ib lub zos tsis tau muaj neeg nyob coob pes tsawg li. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd kuj yog lub sij hawm thaum sawv daws tab tom pib lub luag teb ntawd. Ces txawm muaj plaub leeg kwv tij nyob rau hauv lub zos Thab Thaub txawm xav hais tias, o, lub sij hawm no kuj tsis tau npaj teb tej luaj thiab ces lawv ib co kuj npaj lawm thiab tab sis peb kuj tsis tau npaj ces peb kuj mus yos ib ob hmos tso peb mam li los mus luaj teb dua. Lawv plaub kwv tij no mas tus tij tuaj yaum lawv peb kwv tij ntawd mas nws yog hu ua Tshua no. Ho tus kwv nrab nyob rau hauv zos hauv mas nws hu ua Yeeb no. Tus kwv thib peb ntawm ntawd mas nws tsis tau muaj poj niam mas nws txawm hu ua Kav no. Tus kwv thib plaub ntawd mas nws hu ua Iab no. Yog li ntawd lawv plaub kwv tij no txawm tuaj mus sib tham, txawm npav yuav mus yos hav zoov rau sab nraud. Sab nraud mas nws yog ib lub hav zoov loj loj thiab muaj roob tsuas ntau ntau kawg nkaus li. Muaj ib tug dej los rau pem lub qab tsuas dhau plaws rau pog nrad lawm thiab muaj cov npua teb kauv xws li nas noog tej, nws kuj tawm rau ob phab hav ntawd tab sis hav zoov loj loj kawg nkaus li. Tus dej ntawd mas lawv muab hu ua dej Yaj no, vim rau qhov hais tias tus dej ntawd mas Yaj pais ua phom raug Yaj tuag rau ntawd lawm ces lawv muab hu ua dej Yaj no. Nws kuj yog ib tug dej muaj npe lawm thiab. Tab sis lawv plaub kwv tij no hais tias, lub sij hawm no los tsis tau luaj teb thiab ces peb kuj mus ua si rau sab nraud. Tus hlob mas nws twb muaj hnub nyoog li ntawm 30 xyoo, muaj li ntawm peb tug me nyuam lawm. Ces nws txawm tuaj yaum rau cov kwv nyob rau hauv zej hauv zos li ntawd. Qhov ntawd lawv yuav mus ntawd rau sab nraud mas nws hla ib tug dej rau nram qab zog mam li mus. Ces cov kwv los kuj npaj siab tias mus los mus thiab, lub caij no los qaib qus kuj tseem qua qua kawg nkaus li. Mus los peb sib npaj mus, tej zaum peb mus ib nyuag pliag kuj txog lawm ces peb kuj mus kom ntxov tsawv. Ces lawv kuj txawm npaj ntxov thaj tsam li ntawm 8 moos xwb ces lawv kuj ntsuas hnub nyoog lawv mam mus tib si lawv kuj yog los mas. Ces lawv kuj tau mus mus txog tus dej ntawd no mas txawm cia li los ib kob me nyuam nag tshauv kom si ces cov kwv kuj hais tias, ub tij laug, yog tias pheej los los nag no ces tsam peb mus peb tsis tau chaw pw ne, thiab yuav nkaus nkaus ces tsis muaj chaw zoo nyob. Ces tus tij kuj hais tias, los nag no ces npua teb kauv thiaj tawm los pob, cas yuav ruam luaj li. Los nag no ces mus ces mus taug ces tib pliag zoj twb laij tua xwb los pob, cas yuav mus tsis paub tau tsiaj li lauj. Lub sij hawm no ces tab tom zoo zoo nyas ntag los mas. Kuj ua rau sawv daws kuj ib nyuag ras txog hais tias, ub, tsis nco qab hais tias npua teb kauv yuav tawm thaum los nag thiab ne yom. Ces lawv kuj txiav txim siab mus lawm. Lawv mus mus dhau kiag lub roob ntawm sab nraud ces twb yuav tav su ntawd. Ces lawv txawm muab lawv ib leeg pob mov coj los thuav noj. Ub, peb thuav mov noj tso peb yuav mus xyuas lawm nrad seb puas muaj tsiaj li cas, yog tsis muaj no ces peb yuav mus lawm sab nraud lub roob thiab lub hav yaj nraud ne, mas sab nraud mas thiaj li yuav muaj tsiaj. Tsiaj loj mas tej zaum nws yeej nkaum rau phab ntxhov nraud lawm, phab no mas muaj nyuag mab tej seb puas kab tsaus ntuj seb puas laib tua xwb. No ces lawv txawm mus tso khoom rau ntawd lawv mus ncig ncig ib cheeb tsam ntawd, thaj tsam li 1 moos 2 moos ntawd twb lig lig kawg lawm. Ces tsis muaj dab tsi, tsis muaj ib tug kaus npua teb tawm yos los txog ntawd li. Los ib kob nyuam nag ces kuj ua rau tej nyuag hneev qub zog qub zog ntawd ces nphob tag lawm. Ces tsis pom hneev tshiab ces lawv kuj tsis pom qab ua li cas. Ces lub sij hawm ntawd lawv rov qab los ua ke rau ntawm lawv qhov chaw lawv tso khoom ces lawv rov qab los txhij rau ntawd. Ces tus tij laug txawm los hais tias, Ub, yog zoo li no lawm ces tsis muaj tsiaj nyob rau cheeb tsam ziag no ces ntshe peb yuav tau pais sab nraud. Sab nraud mas yuav tsum yog pais 2 xuab moos kev thiaj li txog thiab na. Ces sab nraud ces lawv txawm cees tau khoom ces lawv txawm mus rau sab nraud. Lawv mus mus txog rau sab nraud ces txawm ua ib phab niag hav ntxhab tsaws. Ces tus tij txawm hais tias nws ua ib lub niag qhov zawj li no ces peb kuj lam khooj rau ntawm no. Yog tsam puav yog tias los nag no ces peb mam nce los lawm pem lub pob tsuas siab pem. Ces lawv kuj txo khoom rau ntawd ces thaum ntawd twb yog 4 moos tawm twb yuav txog 5 moos ntawd. Ces nws txawm ua ob lub hav qhuav, ib lub ntawd dua pem mas yog hav qhuav tsis muaj dej, lub tom ntej no mas nws ho muaj, ib lub sab tid mas ho tsis muaj, lub kwj ha nruab nrab ces nws muaj dej ntws los mus, ob lub hav qhuav mas ho tsis muaj ces lawv pw ob phab nplav ntawd ces lawv yuav yos ob phab nplav ntawd yos kab tsiaj hmo ntuj thiab no. Ces lub sij hawm ntawd sawv daws kiag khoom zom zaws yuav npaj pais yos lawm xwb no na. Ces tus tij txawm hais rau ob tug kwv hais tias, Neb mus lub hav phab xis tim no lawm pem taw tsua pem na, ho wb no ces wb ho pais phab no, lub hav phab lauj tim no lawm pem. Ces peb tua nas rau pem ces ib chim peb mam li kab tsiaj pem los, seb puas laib tua niag nyuam noog los yog tias puas pom npua teb kauv tawm li cas thiab. Lub xuaj ntawd mas nws yog cov xyoob maiv xam ntawd poob poob thiab siav siav pug lug xwb, ces qaib qus los kuj noj noj thiab muaj npua teb los kuj nrwb nrwb lib lib cov txiv ntawd, cov txiv xyoob ntawd noj thiab, kauv los kuj tawm tawm thiab. Ces peb mus tso ua zoo kab tsiaj thiab ua zoo saib na, tsam muaj neeg coob coob thiab. Lub hav ntawd mas lawv ib txwm yeej muab hu ua lub hav Yaj no lawm, vim rau qhov Yaj twb pais raug phom rau ntawd, Yaj twb tuag rau ntawd lawm. Ces lawv txawm tov loo li no mus. Ces nyob rau ntawm ob tug kwv pais sab tid no mas nws pais ces nws pais ntawd rau pem taw tsua lawm. Ces tus tij thiab ib tug kwv nrab ntawd no mas nkawd txawm pais ntawd rau pem phab ntav toj pem ces nkawd txawm mus zov tau muaj tsib rau tus qaib qus pw pem. Ces nkawd kuj tua muaj ob phom peb phom, tau muaj ob tug, ntshe ib phom yuav tsis rau los cas tau muaj ob tug xwb. Ces nkawd txawm muab nqa los rau nram no, nkawd txawm los sau taws thiab nkawd txawm los ua mov ua ntej. Ces txawm hnov ob tug kwv nrab ntawd tua ob phom peb phom pem thiab. Ces nkawd kuj los txog thiab nkawd kuj los npaj tau ob nyuag ntsooj peb nyuag ntsooj ntawd ces lawv yuav muab ob peb tug ntsooj ntawd ua noj no. Ces tsis hais tias muab ob peb tug ntsooj ntawd cia li muab ntub dej plhov qhov tshauv dob no ces tej zaum nws yuav tsis muaj tej txheej xwm no thiab. Ces nkawd cia li hais tias muab pov kiag rau saum cov niag qhov cub uas nplaim taws ci daj rhuv saud xwb lauj. Ces nkawd muab pov rhees rau saud xwb ces cia li kub hnyiab tsw kub hnyiab thoob plaws ob phab hav ntawd rau pem taw tsua loj pem. Ces lawv muab ua li ntawd tag ces lawv txawm nqa coj mus phais. Phais tag ces tus kwv txawm hais tias, Ub, tij laug, cas peb tsis nco qab lawm, twb deb deb li no cas peb tsam ho muab hlawv li no thiab ntshe tsis khwv pob no. Ces tus tij laug txawm hais tias, Txhob nto nto ncauj me, me nyuam yaus tsis phiab nto ncauj ua luaj. Ces lub sij hawm ntawd lawv kuj muab tej tsiaj ntawd tu li ntawd los mus lawm thiab. Lawv muab tu ib nyuag pliag xwb ces kuj tiav, ces lawv txawm muab cov niag nas ntsooj ntawd muab ob tug hau rau hauv lub lauj kaub, muab ob tug ci tsw qab thoob plaws rau hauv lub hav hauv rau puag pem tej tau tsua pem ces tsw qab ntxiag thoob plaws xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd no mas cua tsawv loj loj tsawv ntag na, yeej ua tej txim taws ya dag li rau ub rau no. Ces lub sij hawm ntawd ces lawv twb pib xooj xaim tsawv lawm, lawv twb tsis tau noj mov no, ces lawv twb pib xooj xaim tsawv lawm. Ces tus tij thiaj hais tias, kuv twb kom ncauj txhob ntau ntau ne, tsam no zoo li tsis tshua khwv lawm lauj. Ces lawv txawm muab cov nqaij nas ntawd dua tsuag tsuag rau ntawm ib phab nplooj, ces tsaws kiag lub looj kaub nqaij rau ntawd ces lawv cia li ho tsis laig thiab lauj, lawv cia li hais tias kav liam thiab no ces lawv cia li ho tsis laig tus twm tswv xeeb teb xeeb chaw nyob rau ntawd thiab. Ces lawv twb noj noj mov txog nrab ua cas cia li poob thav ib tug khaub loj loj tag kev sab saum uas lawv taub hau saud los li, poob nrov vwg poog rau ntawm lawv ib phab yuav luag raug lawm. Ces lawv kuj xam ntsuag qees ces ceeb ntsuag qees lawv los muab teeb kab zom zaws cas tsis pom dab tsi li, pom hmab co nto rau ub rau no xwb. Ua cas cia li lam muaj zoo no ne, lawv kuj ceeb txhua txhua tus li. Ua rau peb tug kwv ces hnub nyoog tseem mos ces lawv kuj rhiab kawg nkaus li. Tus tij ces hnub nyoog los zog ces nws yog tus tij ces nws lam hais rau cov kwv tias tsis ntshai tsis ntshai, tej zaum ntshe yog tog khaub tog tsuag nws ho plam ncaj lub sij hawm peb noj mov no xwb tsis ua li cas pom. Ces cua txawm pib loj zus loj zus ces txawm yuav los nag no na. Ces yuav los nag thiab ces noj mov tsuag tsuag tso peb yuav pais lawm pem, pem muaj ib lub qab tsuas nyob pem. Lawv twb tsis tau ua li cas thiab sav, cas lawv txawm nyob nyob zoj ib nyuag pliag ntawd xwb, ua cas cua txawm loj loj tag kev nkaus li lawm. Lub sij hawm ntawd ces cua ces loj heev li lawm. Ntuj ces cia li yuav los nag lawm tiag tiag, ces lub nyas ntawd twb tsis yog nyas los nag lawm, ua cas txawm cia li yuav los nag li. Ces lawv saib ua tsis khwv lawm lauj, cas ntuj cia li los nag li. Ua cas tam sim ntawd xwb ua cas txawm sim hnov kiag ib lub suab maum npua quaj cuag ib tug las npua, quaj kiag puag pem taw tsuas pem qhov lawv yuav mus pw pem lawm ntag. Ob, ua cas peb thiaj mus pw pem no cas muaj ib tug npua quaj nrov tag npaum pem, quaj cuag li yuav muab txhom tua noj, ntsiag zog ua cuag li npua teb sib tshov es ua ib ib awg awg li ntawd ntag. Ces tus tij laug ces yeej paub zoo hais tias zaum no mas peb tsis khwv lawm vim rau qhov peb tsis xyuam xim, peb muab tej tsiaj no coj mus hlawv li no ces nws txhaum rau tus dab xeeb teb xeeb chaw ntawd lawm, los yog tus phim nyuj vais nyob rau lub hav zoov loj ntawd lawm. Ces ob, zaum no tej zaum yog lawm ntag, tus phim nyuj vais hauv no los hem peb lawm lauj. Tus tij twb poob siab nthav tab sis mas cov kwv ces tsis tshua paub thiab, muaj ib tug kwv yau ces txawm hais tias, Au, ua cas tam sim no tseem muaj npua teb ua ib awg ntawd sib tshov pem as? No ces tus tij thiaj tias, Npua teb, npua teb qhov twg? Peb twb yuav ntsib xau ntag hos. Lawv kuj sib tham ob peb nyuag los no ces txawm ntsiag to lawm thiab. Cas tam sim ntawd xwb ua cas txawm siv tib ntsawg cua pem tuaj, ua rau khaub mas co nto rau ub rau no ces txawm cuag li ib tug poj pob thawj lab kiag ntawm lawv ntug ze ntawd ntag lauj. Yeej tsis paub hais ib lo, xyov yuav mloog tsis tau li, cuag npais lus rau dab rau ub rau no xwb. Ces lub sij hawm ntawd ces lawv yeej ntshai kawg nkaus li lawm. Lawv yeej nqa leeg rab phom leeg lub teeb fais ces dawb dawb kawg nkaus li, tab sis mas nyob rau lub sij hawm ntawd no ces yeej txaus txaus ntshai kawg nkaus li lawm. Tus tij ces yeej lam hais tias tsis ntshai no, tab sis tus tij ces ko taw ces yeej laim dais lawm xwb, yeej tsis tau luag li lawm vim rau qhov tej txheej xwm li no tsis tau hnov dua los li. Ces ua tsis tau li cas, ces nyob nyob ua cas pom ib tug twm tawm teb chua kiag ntawm ib tug kwv ib phab luag kiag txim tawm ya li vog rau tod lawm ntag. Ces Tej laus hais tias yog hais tias phim nyuj vais chuav tau twv tawv no mas nws yuav tos kom laib neeg no na. Ua cas cia muab tus twv tawv chuav kiag rau tod lawm. Ces cov tus tij saib chuav kiag lawm tug tawv rau tod lawm ces tus tij poob siab nthav, Ua cas tsis khwv lawm pob, cas ho chuav lawm tug twv tawv lawm ne? Ces lub suab ntawd ib nyuag yau zog lawm, lub suab uas ua Nplog la thiab ua Pob Thawj la ntawd ces nws cia li ib nyuag ntsiag zog me ntsis lawm. Li laj dav li tsib rau nas this ntawd ces ntsiag zog nkaus deb zog lawm lawm ces lawv ib nyuag tso siab zog. Ua cas tam sim ntawd xwb ua cas cia li nrov zig zuag no sab saum, saud lwg poob tsib thuaj tsib thuaj tsib thuaj los. Ua cas tig kiag mus saib tsis pom dab tsi li, kav teeb rau ces pom lwg poob zom zaws xwb. Ua cas nrov zuag rau nram ib tsob khaub loj puab ze lawv ntawd nrad mas nws muaj ib tsob khaub loj loj. Lawv kab kiag nrad cas pom dub muag zoog sab nrad, tus tij xuas rab phom uas phom suab npaj loo rau hauv no, nkag nkawd nkhav nkawd nkhav nkawd nkhav los mus. Tib tug dub muag zoog dub muag zoog xwb, nyias ib qho deb tsawv thiab ces cov nyuag teeb pom tsis tshua khav thiab ces pom zoo li tus duab ntxoo dub muag zoog dub muag zoog los mus xwb. Ces yoog zog rau nrov nrawm no xwb. Ob, ua cas rab phom no tsis tau ntub dej na, los yog cas lawm, hloov kiag ib lub kiaj tshiab rau. Hloov kiag rau muab kiag ib tug kwv rab los mus twb nkaus rau nrov ntxej no ces tus kwv ntawd nruab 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 tau rab ntawd rov qab cev kiag los, pom laus ceeb laus ceeb rov qab ploj kiag rau saud lawm. Ua cas zoo li tus mab los yog tus dab tsi loj kawg na, cas cia li khiav dub muag zoog rau ub rau no xwb cas tsis pom khav thiab ne. Ces ua cas ib tug kwv txawm hais kiag tias, Ob, cas kuv me ntsis dim quav ne. Ob, tsam no dim quav los tsis pub mus na. Thaum ntawd ces lub suab uas la la ntawd ces ntsiag to, ces nyob nyob ces nrov zuag pem lawm xwb, ua ntsiag to li mab txais ntoo lawm xwb no na, tab sis nrov loj loj no na. Ces zaum no ces tus kwv ntawd cia li hais tias mob mob plab yuav dim quav no ces lawv kuj hais tias, Ob, dim quav ces kuj tso ntawm koj xwb na, txhob txaj muag li lawm. Ces tus kwv ntawd txawm hais tias, Ob, tsis tau pob, vim rau qhov txaj muag rau nej ntshe tso tsis los. Ces tus tij tias, Koj tseem mus thiab ces peb pab tsis tau koj ntag, kav tsij tso kiag ntawm koj xwb. Ua li cas ces tus kwv kuj tsis tau tes ces cia li ho tsis tshua dim lawm ces cia kav liam thiab. Ces nyob nyob nyuag pliag zoj ces rov qab dim heev lauj. Dim heev ces rov qab hnov lub suab ntawd ua ntxhe zus ntxhe zus ntxhe zus tuaj lawm lauj. Ces tus kwv cia li mob plab ces ceev lawm ces tus kwv ua tsis tau li cas ces lawv tseem cheem tsis tau lawm tus kwv ces tus kwv cia li tsoo ces ceev ib qho nyuag deb tsawv kuj tsis deb lawm pes tsawg thiab, laj dav li 10 tawm mev ntawd. Ces lawv yeej pom rawv tus kwv lub teeb cig cig tod tab sis lawv nyob tom no ces lub niag suab ntawd ces yeej ua lub niag txias to ncig lawv rau ub rau no ces nws kuj tsis ua heev thiab nws yeej ua txias to rau ub rau no ces lawv ntsia ntsia tus kwv ua cas tus kwv lub ntsej muag ntsub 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 cas fws ntws lug cas lub ntsej muag cia li daj zus daj zus daj zus. Ua cas tus kwv ntsej muag yeej mus daj tag npaum lawv kab teeb rau nws lub ntsej muag ces yeej mus daj tag npaum ces niag kwv me ntsis txaj muag ces vuag niag pob tw nrad no mas nws ho ntis rau ib niag ntoo tawm ib niag ntsej muag rau xub pwg xwb. Ces cas tus kwv cia li sawv tod los ua cas cia rub rub hmab los lawm xwb. Ob, ua yog li cas peb tus kwv ho los li ntawd xwb ne? Tus tij laug yeej xav twj ywm no. Tus tij laug mam li, ua cas tsis khwv lawm pob. Tus tij laug mam li muab rab phom rau ob tug kwv tuav ces tus tij laug mam li pais rub tus kwv tod. Rub los mus ces tus kwv ces pob tw ces ntshav li ntshav xwb, nyob rau hauv hais tias tso quav ntawd ces yeej tsis pom ib qho quav li, pom ntshav ces tsuag lawm xwb. Ces nyob rau thaum ntawd ces cas tus kwv cia li sab sab heev lawm, cuag li mob plab lawm thiab li ntawd lawm xwb lauj. Ces lawv tsis pom qab ua cas ces lawv yuav muab tus kwv ntawd txiav ntoo ob tug ntoo los, ces Xab mais ntawd no mas nws yeej muaj cov neeg ua thab ham uas tej nom tej tswv caij caij rau thab ham ntawd ces nws kuj nqa tej ntawd pas yog zoov thiab. Ces o, lawv ua tsis tau li cas ces lawv yuav muab tus kwv ntawd kwv los mus tsev no ces ua cas lawv txawm kwv kiag tus kwv ntawd tsaws kiag rau saum lub ub. Ces lawv los mus tsev ntawd na, lub sij hawm ntawd nws kuj yog lub sij hawm lig lig kawg nkaus li lawm, thaj tsam li 11 moos lawm. Tab sis mas lub niag suab uas txias to ntawd ces yeej nyob nyob ces ua txias to pem tej tuaj, nyob nyob ua txias to nram tej tuaj ces lawv yeej tsis tau luag li na lub sij hawm ntawd na. Tab sis mas kawg tsis tau los yuav tau ua tus tau tau luag, vim rau qhov hais tias lub sij hawm ntawd mas phom sij lawm ces tsis pom qab ua cas ces lawv kuj muab niag kwv ntawd kwv los mus txog pem ib qho nyuag tiaj zog pem no, ces tseem muaj ib pawg niag ntoo uas lawv kaw kaw ntsa tej rau ntawd, ua vaj ua tsev tej thiab. Es lawv muab cov txiag ntawd kwv lawm tag ces tshuav cov niag npias ntoo tej nyuag nrog dig ntawd ces lawv tseem muab hlawv. Hlawv ntawd ces saib ces tus kwv tsis taus li lawm lauj, tus kwv ces tshuav txoj sia lawm xwb, ua nruj nriaj nruj nriaj lawm xwb. Ces ua cas los tus kwv ntshe yuav tsis zoo rov qab los lawm lauj, tus kwv no ntshe yeej tsis khwv li lawm, rau qhov ntsia lub ntsej muag ces daj rhuv lawm xwb, cuag li yeej tsis muaj ib qho ntshav lawm, tus kwv yuag yuag lawm. Ua cas tib pliag zoj li ntawd xwb tus kwv yuav mus yuag tag npaum li lawm, tib tug daj rhuv ho cuag li sib li sib ua tej hauv cuag li tsis muaj mov tsis muaj plab hnyuv tag li. Ua tsis tau li cas lawm na, tus kwv no ntshe yog raug tus dab phim nyuj vais ntawm no tom nqus ntshav lawm los yog ua li cas lawm lauj. Tus tij yeej xav kiag li no, ces tus tij chim siab heev, ces tus tij tau muab rab phom tua peb teg rau saum ntuj txhos kiag caug rau hauv av, thov kiag tus twm tswv xeeb teb xeeb chaw ntawd kom uas los pab lawv. Ces thov npaum cas los tus kwv ntsej muag yeej daj zuj zus daj zuj zus lawm ces ua tsis tau li cas. Peb nyob ntxiv ib tsam yuav phom sij rau peb tshaj qhov no thiab ces tej zaum ntshe ua li cas los peb yuav tau mus tsev na. Ces lawv kuj tau muab tus ntawd kwv los mus txog rau saum roob saum no ces nws kuj lig thiab tus ntawd los kuj loj, neeg loj neeg siab thiab ces lawv peb leeg los muab kwv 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 los txog pem no. Ces kuj lig kawg nkaus li lawm, twb thaj tsam li 16 moos tej ntawd lawm ces nws kuj yog 4 moos tej ntawd yuav kaj ntug ntawd lawm. Ces lub sij hawm ntawd ces sab sab rua tsis tau qhov muag li lawm, qi li qi muag xwb los yuav tau ua tiag rau qhov lub sij hawm ntawd ces yus tsis ua li ntawd ces tsis tau luag li lawm. Ces lub niag suab uas ua pob thawj la thiab nplog la ntawd ces yeej tseem ua plooj loog puag nram qhov lawv uas nyob tus kwv mus mob mob plab ntawd li na. Ces thaum ntawd ces lawv yeej tseem hnov plooj loog nrad thiab ces yeej tsis tau luag pes tsawg thiab ces lawv ua tsis tau li cas ces lawv lam ua tiag muab niag ntawd kwv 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 los ntxees plaws rau sab nraum no ces lub suab ntawd ces ntsiag lawm. Ces ua cas tus kwv ntawd twb tsis muaj txoj sia lawm, lawv muab kwv rau hauv ub ces lawv muab ob niag pas tuam rau sab saud xwb ces los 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 ces cas pheej tsis hnov nti ces saib ces tus kwv twb mus kwv thaum twg tib tug daj ntxiag zoo nraug ntxiag, tej plab tej hnyuv ces cuag li yeej tsis muaj tag li lawm. Ces ua tsis tau li cas lauj, cas tus kwv tuag lawm tiag tiag ces tsis pom qab ua cas ces lawv muab kwv qhov ntawd los txog puag tim qhov chaw uas lawv twb tuaj, uas lawv tsis pw tim no ces lawv los pw rau sab nraud no ces lawv los txog ntawd ces lawv mam los muab ob peb tug nyuag nqeeb qus lawv zov puag pem lub chaw coj los ua ib tug nyuag noj kom muaj zog me ntsis tso os mam li kwv tus kwv toj rau puag tim zos tseem yuav tshuav li ob xuab moos tej mas thiaj txog thiab. Nyob rau thaum ntawd mas kev phem phem kev me me thiab ces yeej maj mam los kawg nkaus li. Ces lawv los los mam los txog rau puag tim tsev no, ces kuj ua rau zej zog ceeb tag ntshai tag. Ces lawv kuj los txog rau hauv tsev ces lawv kuj muab tus kwv ntawd coj mus ua dab ua qhua. Ces zaj dab neeg ntawm no nws kuj txawm los xaus li no. Tsis paub hais tias nyob rau tam sim no lub hav zoov no tus ntawd puas tseem yuav nyob los tsis nyob lawm, tab sis zaj dab neeg no kuj yog ib zaj dab neeg muaj tseeb kawg nkaus li. Zaj dab neeg no kuv muab tham los xaus li no xwb. Yog li ntawd, ua tsaug rau nej cov tseem mloog los txog lub sij hawm no thiab. Ua tsaug ntau ntau. Thaum mloog tag lawm thov kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua dab tsi los kom tau dab tsi, mus qhov twg los kom noj qab nyob zoo, tsis muaj dab tsi nphav yus, mus qhov twg los thov kom nej tsuas mus tau zoo raws li siab xav. Yog leej twg ho nyiam kuv piav thiab no, thiab kuv hais no, leej twg ho nyiam no pab tsa ib tug ntiv tes los yog pab tiv tam subscribe rau kuv, ua kuv tso zaj tshiab thiab kuv yuav piav zaj tshiab tom ntej no nej thiaj li tau hnov, nej thiaj tau mloog. Mog kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaj txuas ntxiv tom ntej no. Kuv tseem tshuav ob peb zaj dab neeg uas txaus txaus ntshai thiab dab neeg sib hlub, kuv tseem los piav rau peb ib tsoom phooj tsoom ywg nyob rau hauv YouTube no tau mloog ua kev lom zem rau lub caij lub nyoog mog ib tsoom phooj ywg. Sib ntsib dua lwm lub sij hawm.